kan, wakatu di Padang Pak Supardi tu kan adonyo, Mak. Katonyo Bang Dan, dan apo pokoknyo di Padang di hotel anu. Iya. Yuri, Grand Yuri kan. Pernah sabuik itu di sana. Rancak tu ya. Kalau ambo setuju, setuju lah. Jadi, kalau menurut Pak Ji, kiro-kiro mungkin formula-formula yang akan awak munculkan tu, kalau secara yang biaso-biaso kan lah awak cubo melakukan berbagai hal gitu ya. Iya, iya, iya. Nah, kini formula-formula terbaru kiro-kiro menurut Pak Ji yang bisa awak lakukan untuk kebaikan lebih baik ke muko ya. Kalau menurut pandangan ambo, untuk pertamo sekali kito harus mencari silsilah aliran silek yang ado di nagari awak, khusus di Minangkabau. Kemudian tuo-tuo silek yang ado tu kito himpun, kemudian kito buek, kito, anu, gali. Ya, kito tanyo, kemudian biografi, kito tanyo aliran, kemudian kito adokan satu seminar tentang aliran silek, kemudian diperagaan, kemudian disokong. Supaya itu adalah untuk dokumentasi di Pemprov IPSI. Itu yang lebih bagus. Tapi supaya jangan hilang. Itu juga aset tu untuk budaya. Iya. Nah, urang kebudayaan itu paralu di itu. Lantaran apa, kalau seandainya ada peneliti-peneliti dari luar tu daerah bertanya tentang masalah silek, di kebudayaan di sini lah ada aliran apa, terarah. Nah, urang ni suka, apa, aliran tu di sinan, mungkin sampai di sinan. Ya, bisa. Jadi, ada Dokumentasinya ya. Dokumentasinya itu. Itu yang Mungkin dari Mak, bah, kiro-kiro, Mak. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, kalau di ambo kini ko mancaliak masalah di silek tradisi kini ko kan, iya, kalau perbandingan jo masalah di silek prestasi, memang jauah timpangnyo kalau kini ko. Memang kalau awak baliak-baliak mangecek, kurang perhatian kapado silek prestasi, tradisi ko. Jadi, kalau yang harapan ambo, sasuai yang ambo pahami, kebetulan ambo memang menekuni silek baru lah, baru, bukan basilek ko lah lamo kan. Tapi yang ikut memperhatikan baru sajak 2018. Jadi, siko bacaliak ketimpang-ketimpang itu nampaknyo kurang sosialisasi masalah, apa, memberdayakan silek tradisi ko. So, sayo ambo mancaliak di siko kan salah satu sebabnyo kurang perhatian dari pihak terkait atau dari kebudayaan. Pemahamannya ya, tentu bicara apa adanya ya. Contohnyo kami yang pelaku di perguruan atau sasaran lah namonyo, sabalun dinamakan perguruan. Kalau dulu tu kurangnyo event-event atau kurang festivalnya. Sudah tu kurang terbuka masalah aturan main yang ado yang difestivalkan, contohnyo festival tentu dinilai. Jadi aturan-aturan ko kurang disosialisasikan ke bawah. Jadi maunyo kalau kini kan baru mengusulkan untuk dapek dibantuak suatu badan mulo lah yang khusus mengurus masalah seni tradisi ko. Kalau caliak perbandingannyo di masalah silek di IPSI, kalau di silek olahraga, itu terkoordinir barang tu. Jadi harapan awak, kalau lah dibantuak suatu badan, jadi bisa diagendakan nanti. Kalau dulu kami yang berangkat dari sasaran dulu, kadang-kadang lah patah semangat sebenarnya. Kadang-kadang dilatih anak-anak tu, kama ka disalurkan. Itu salah satu sababnyo matinyo apa. Contoh, kalau namo di Bukittinggi, contohnyo kalau bagian apo nan di daerah Tiapik lah namonyo, tu banyak sasaran silek yang terpendam, terlalok. Masalahnyo itu dek kurang sosialisasi, kurang Tuo-tuonyo lai banyak lai, Mak. Nan tuo-tuo di situ. Masih ado. Masih contoh. Ado sebagian. Ya. Kalau yang di Bukittinggi ko dulu, ya, yang takato dulu Nyiak Datuak Palang Gagah. Tu silek tuonyo tu. Pasangan beliau dulu Nyiak Datuak Indo Kali, itulah almarhum keduanya. Silek tuo Taralah itu. Hah? Silek tuo Taralah. Ya. Jadi, itu tu yang takato dulu. Silek tuo Taralah. Jadi kan kalau kini ko, kalau yang masih iduik paguruan tu, yang di Bergo Alam Ponggongan. Itu yang masih yang ado. Di, ada. Kalau yang ambo pribadi, ambo khusus maambiak Seteralak dulu awalnyo, yaitu guru ambo dulu, Mak Labiah Jama. Lokasi beliau di Janjang Seribu di, apo, di Bukik Apik. Itu permainan dulu, kalau caliak, baandok-andokan. Baandok-andokan, selalu main malam tu basuruak lalu itu. So, masalahnyo itu. Permainannyo gampang dicerna, batang-batang se, bak kecek si Pi tadi tu, mainnyo tagak se, gampang lo dicontoh. Jadi, Setelah ambo mamantau, ambo telusuri, kalau koko diandokan jo bilo ka berkembang. Setelah tu telah ambo bergabung dengan, apa, perguruan Ganggang Sepadi, namo Cilik tu Ganggang Sepadi. Di situ mangko kurang jalannyo Ganggang Sepadi ko, dek kurang mengikuti irama yang lain. Tapi setelah ambo, apa, mengikuti dan sajak 2016, ambo pun rajin pulo batanyo, ambo ndak bagabuang di apo ko, ndak membanggakan apo yang ado di awak, awak manarimo dulu. Sampai talakik ambo bacarito jo salah seorang yang lah senior. Jadi keceknyo, awak silek kampuang, tapi jan dikelola secara kampungan. Iya. Cubolah profesional. Ikuiklah perkembangan tu. Setelah itu, nan ambo yang ado taralak, ado silek tuo saketek batang. Setelah tu, ambo kombinasi lah silek tuo ko jo taralak. Barulah bisa dia masuk ka festival. Setelah ambo terjun di ranah, apo, seni tradisi yang untuk di festival, kan ambo mah diajak oleh kawan-kawan untuk bergabung untuk penataran juri festival, mako di sinilah baru terbuka paradigmanya. Baraso di sini festival ko ndak baku, aliran iko se ndak, ndak, ndak. Boleh dikombinasikan selagi aliran ko di Sumatera Barat. Iya. Jadi ni kato silek ko asli, asli ndak usuo kalau kini, kalau untuk di festival ndak usuo. Itu yang harus dibuang tu. Nah, ko silek yang asli, ko yang ndak asli, itu yang harus kita habiskan. Jadi kalau ingin mancaliak yang mambuek rancu tu salamo ko, ya. Oh, silek den yang asli. Silek ko yang ndak asli. Ko yang harus dirubah ni, anu, motif, prinsip yang muda tu yang harus dirubah. Silek ko samo sebenarnya. Ya. Kalau ambo mengkelompokkan silek ko ado tigo. Pertamo silek laga, yaitu yang tanding silek olahraga. Yang kedua yang difestivalkan, yang tiga yang di pagelaran. Kalau yang di pagelaran, kalau ingin nak mancaliak yang seni yang asli itu, ya di pagelaran ka kito apungkan. So, masalahnyo itu. Kalau yang prestasi, itu lah itu tanding. Lah ado yang mangatur aturannyo. Kalau yang di festival, lah ado lai aturan yang disepakati. Koko mau dipenilai, penilai-penilainyo. Ado silek seni tradisi kan yang ndak bisa difestivalkan. Itu masalahnyo, contohnyo, salah satu nak caliak Batu Mandi, mainnyo lunak. Sadangkan di festival kan yang diminta ketangkasan gerak, kemantapan gerak, ragam gerak. Kalau di tuntuik di apo? Di Batu Mandi ko kareh. Ndak ado deh yang lunak awak caliak mainnyo. Seni, seni. Iya. Ya. Main itu bungo pembuka lunak. Patah-patah, patah-patah aja. Tapi kalau di bawah agak ka, apo, aturan di festival, kan ndak masuak ya, kan? Iya, ndak laku. Contoh, di Seralak, Seralak sifatnyo mananti. Tak ado diaja manendang, tak ado. Sedangkan festival harus lo manendang. Nah, itu mah barang dikombinasikan. Nah, jadi kalau usulan ambo kini ko, ya, untuk kalau dapek diseimbangkan. Mari kito giatkan baliak, apo, olahraga, lanjutkan dengan, apo ya, dengan programnyo. Yang festival tolong diagendakan. Jangan sampai hilang itu. Apalagi awak Sumatera Barat kan daerah wisata. Sudah tu, yang ndak terjangkau, yang contohnyo nan ndak tahu terjangkau dengan aturan-aturan tu, mari kito adakan pagelaran. Contoh yang akan sudah masuk program tu, itu sangat membantu tu untuk mencari keaslian seni dan tradisi awak tu. Sudah tu, khusus untuk di kebudayaan, contohnyo untuk Bukittinggi, kami mengharapkan begitu, daerah ko dikunjungi wisata, ko dapek ado penampilan-penampilan seni dan tradisi ko. Mohon untuk diagendakan. Itu yang usulan kami. Begitu yo harapan kami untuk berkembangnya di Sumatera Barat, untuk di tiap kabupaten kota, ko dapek itu diangkek lah baliak. Nah, jadi kalau ambo sangat bersyukur ya, dengan ada programnya itu akan diadakan di Payakumbuah tanggal 28 sampai 30, pagelaran seni tradisional. Itu mana yang menginginkan, ada penampilan-penampilan yang bentuk itu. Jadi memang kini ko lah dibantuak perguruan, dilatih anak-anak. Jadi anak ni, inyo pandai, lah ado sasaran kama ka diapoan. Sedangkan inyo bana ikuiknyo tandiang festival. Sertifikat, sertifikat kalau bisa dibanggakan. Kalau untuk karajo lah, untuk sekolah lah, bisa dibanggakan. Siap, Mak. Nah, tatangkok. Poinnyo. Kalau awak mengharap, tolonglah bantuak suatu badannyo yang khusus mengelola seni tradisi. Masalah kebudayaan kan banyak ragamnyo. Nah, jadi awak mengharap ado suatu badan, baik di provinsi atau di kota-kota yang lainnya. Itu sebagai gambaran dulu ya, ke depan. Makasih, Mak. Ya. Kalau Uncu, ba kiro-kiro Uncu? Kasatu jo mangecek. Tapi kalau mangecek ko. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah. Selalu batamu jo Angku, jo Haji, jo Haji. Sabananyo ambo ndak ka kamari sabananyo. Ambo dapek musibah kan, anak baru maningga. Jadi, dapek telepon Haji tadi, ambo ka Jakarta. Setelah ambo mandanga keterangan baliau Angku Datuak, yo maraso takajuik ambo sabananyo. Begitu matinyo tradisi ko. Begitu ndak, istilahnyo ndak bergerak tradisi ko sabananyo kan. Tapi ambo mancaliak, sabananyo bukan ndak bergerak tradisi ko. Dari tahun duo kali GSB partamo di zaman Muhammad Henry lah bergerak tradisi. Dari 10 minik lah manjadi 7 minik, dari 7 minik manjadi 5. Dan kini lah manjadi 3. 3. Dulu lah masih iko 10 minik. Ambo dari nan kaduo sajo ambo lah ikuik. Cuma mamak ambo, mamak ambo penggiat tradisi ko bana. Tapi kalau ambo mancaliak, ambo Haji mangajian, memang ndak bisa dicari nan aslinyo tu. Tapi bisa diaslikan. Nah, ya. Caro maaslikan tu gampang sajo, Haji. Nama-nama baranji lah juo. Kini ko ambo, tadi ambo baco di Facebook inyo, takajuik ambo. Oh, ko iyo batua keceknyo tu, ko baso ado guru silek ko, Guru silek jadi-jadian. Guru silek jadi-jadian. Batua tu, Ancu. 3 hari nyo baraja silek, nyo lah baraja silek. Duo langkah nyo dapek urang baraja silek. Guru silek YouTube. Nyo baraja nyo di YouTube. Ah, tu ko nyo lah di YouTube silek. Maranjinyo. Kalau nan sabananyo tu baranji. Di awak iyo baranji paguruan. Dari 1810 lah paguruan ko tagak. Dari inyiak ambo nan partamo nan mambaok, nan manjapuik ka Lintau Buok. Memang iyo ndak bisa diaslikan, nan asli tu ndak bisa. Jadi cubo mangajian silek nan asli. Kalau silek nan paliang tuo silek den. Nan paliang silek tuo, tantu nan paliang tuo. Tapi ndak bisa dijual lah. Uncu main manang tu namo nah. Kan iyo tu. Iyo. Kalau di kajian nan tuo, iyo silek tuo. Iyo. Nah, namo dia silek tuo. Ba mambantah. Iyo. Tapi ndak tahu dia. Nah, caro dah. Itu lah main manang tu. Kecuali kok ado paguruan silek, namo silek gaek. Ah. Bisa, bisa, bisa. Nah, jadi, ndak ko, jadi, Datuak Tumangguang lah yang mambuek mah, pangkalan dari tuo lah. Bisa kito anuan, kito runut, kito, kito. Bagian dalam pesta tu, di Pasar Kambang tu silek lamo namonyo. Pareso. Tu silek tuo tu, silek lamo. Pokoknyo yang paling lamonyo lah. Paling lamonyo. Nah, jadi, ambo lanjuikan. Ya. Kalau memang ka diadokan, ambo lah dari 2010, mungkin lah salah ambo ka tuo-tuo silek tu. Ambo cuboan manjalajah bagian ka daerah Lintau ka siko. Lintau, Sangka, sampai ka Sumber Kudus tu ambo cubo bajalan jo kawan-kawan. Dikeceknyo, diganti, memang ndak batua doh parjalanannyo. Tapi, dengan bajalan itu, ka Tumangguang tu ndak batua kecek urang tu. Bia ndak batua. Tapi, kito bajalan ni, ambo caliak banyak silek-silek ko yang tabanam. Banyak yang ndak kalua silek-silek tu. Arah ka Lintau, arah ka Situga, ka anu kian, ka Sumber Kudus. Jadi, kalau dapek, setelah ambo bajalan 5 tahun, sampailah habih Vespa cek. Akhirnyo mati baliak, ilang. Diadokanlah pahimpunan baliak. Ah, pahimpunan ko karano banyak lo hal-hal yang ndak diinginkan kawan-kawan, mati pulo. Lah tabaok kian kamari lo, lah mati lo nyo. Kini ko mandanga barita ko, ambo baso kan diadokan festival. Pertemuan. Pertemuan. Jadi, nan partamo nah acara awak ko, Angcu, musyawarah tuo silek. Jadi, baa silek ko nan rancak. Kalau sekadar festival, lai lah, acok jo awak lakukan gitu kan. Adokoh ide-ide salain festival, kiro-kiro gitu, eh. Itu di antaronyo yang akan awak bahas dalam musyawarah tuo silek tu, macam. Jadi, selain festival, festival mungkin, atau mungkin galanggang silih baganti, mungkin ka iduik liak, atau model-model baru lo ka awak tampilkan dalam konteks penampilan. Tapi, ado ko pandangan-pandangan lain, cubo kiro-kiro ka dipangannyo lai gitu, eh. Supayo agak tertarik nan mudo-mudo ko. Baa silek ko di zaman dahulu, baa sileknyo di zaman kini, baa lo silek ko bisuak di zaman bisuak. Nan ka datang. Ko yang harus kito kemasi, kama silek ko ka dibaok, kan itu maksud. Yo, ko nyo lah pilah-pilah kini ko tu. Nan tradisinyo lah, kan. Ya. Nan seni tradisinyo lah, kan. Jadi, kalau nan kini ko nampaknyo je, untuak mambaliakan anu ko baliak. Rancak dibaliakan ka nan lamo baliak, tapi ko kurang lamo mambukak. Sabab barangnyo ko asli. Manuruiknyo. Nah, ko rancak manjualnyo jaleh. Permainan di daerah sasaran masiang-masiangnyo asli. Ndak bisa dibantah. Kalau dibantah, barang nyo kawa, amuah, karek kayu tibo di kaniang awak tu, ya. Ah, asli kalau sasaran ndak, kan tibo karek kayu kawa, dan asli. Jadi, ambo dari dulu mungkin ndak pernah, ambo ndak pernah anu tu. Ambo tetap nomor duo sajo. Ndak, nomor satu ndak lah. Ndak. Nomor tigo? Ndak banyak. Ah, ndak. Daripado nomor satu, ambo lebih ambo nomor duo. Cuma kalau ambo nomor duo, nomor duo tu awak ndak akan pernah ado lawan awak. Ndak akan berlawan dengan urang, picayolah. Ko jujur sajo ambo mangecek, Bang. Kalau ado nomor duo urang, biarlah nomor tigo. Model tu nan sarancak. Kalau tuo-tuo silek ko ndak ado kan urang tu. Ndak ado kan nan kamu karandahan tu. Pailah sasarannyo. Silek nan paling santiang. Pailah kamari. Eh, jadi juo tu. Kalau siko ado nan paling santiang. Sampai tu nan paling santiang. Kalau di tampaknyo. Jadi, ambo baharap itu cubo baa caronyo. Kalau kito model ko mamurniakannyo, model bangkik silek tu. Jadi, nuruik ketua keko lo, Ncu. Jadi, kecek ketua, ambo ingin tuo silek nan ndak terkenal. Sabab nan basobok dek ambo, cek. Kalau caliak lapeh kaki, tiang listrik putuih dinyo. Tapi dinyo, "Lai pandai basilek?" "Den ndak pandai basilek lai." Ah, deko dapek nan model ko tuo silek, cari ah kecek lah. Apo kiro-kiro lah, Cau? Ka baa awak cari dari ketua? Oh, itulah mangandak na talua tungau. Kalau nan ka dimangkuan putiah pandang karambia tu, indak, indak je nak nan mamutiah pandang karambia, tapi nyo nan ndak pandai kecek. Samo kecek Anju tadi tu, cuan, ko bingkuaknyo. Iya. Ado urang dari mangkuan tu, tangan putiah tu pandang karambia. Preman macam dia. Iyalah. Nah, gitu ke, Bo? Ya, jadi pertandingan tu, ya. Jadi sebenarnya. Indak, ko dah nam tiok musyawarah, ya, ko. Ah, kalau Tengku, bah, kira-kira. Jadi, nak karek anak apa dulu? Abang umur-umur lah, agak mudo lah, betul-betul, Tengku, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bo, apa yang disampaikan dek ayah-ayah awak sadolah ko, orang tua bo, alhamdulillah tu lah memang lah sepakat semua. Sudah tu, dalam hal koko namonyo, awak mulai dari surek yang tibo. Dari surek yang tibo tadi tu, awak caliak, awak perhatikan bahwa kebudayaan nampaknyo mulai mengarah kepada pengembangan atau untuk mengumpulan data, kan model tu. Jadi, apa yang disampaikan inyiak dari yang nampak dek Pak Ramli tadi di dalam Facebook, ado tuo silek jadi-jadian tu, sebuah kato-kato yang mungkin agak menohok, itu akan tajam bana. Kalau urang yang sesungguhnyo ndak tuo silek, nyo bangih. Kalau urang tu ndak tuo silek, dikecekan tuo silek jadi-jadian, inyo bangih tu, emosinyo. Tapi kalau nyo sabana tuo silek, itu ndak ado ka bangih. Batua kecek inyo, itu yang ka disampaikan itu. Jadi, dalam hal koko, ambo memang dibandiangan dari ayah ambo ko sadolah ko, memang jauah masih mudo. Tapi, namonyo silek, awak tentu baraja, kan model tu. Baawal, baakhir, baulu, bamuaro, kan model tu. Ado namonyo tuo silek, ado namonyo pandeka, ado namonyo guru, ado namonyo anak sasian, ado namonyo murid. Dalam hal koko, si murid lah mulai nyo maaja, lah manjadi anak sasian, ditinggakannyo dek gurunyo, kadang-kadang nyo lah maraso manjadi tuo di sinan. Mungkin dalam paguruannyo disabuik urang tuo. Atau kakak nan tuo. Ah, kakak nan tuo. Sasudah tu, ado namonyo guru. Guru koko di dalam paguruan, wak carito dalam paguruan, itu tu inyo punyo hak untuk maaja, untuk malatih, untuk mandidik urang. Di dalam silek, alun tantu si guru tadi bisa maangkek urang tadi yang dilatih tu manjadi guru. Beko ambo tarangan buliah, bah. Sasudah tu ado namonyo pandeka. Pandeka tu, itu adolah urang yang ahli bela diri, tapi biasonyo banyak manyimpan. Inyo ndak akan ajakan, inyo akan pakai sandiri, inyo untuk inyo, untuk kapandaiannyo surang. Itu kabanyakan pandeka. Kalau tuo silek, tuo silek tu berhak, inyo bisa maajakan, balahia babatin, mandapek amanah dari gurunyo untuk mamacik amanah tadi, manjadi seorang guru dan bisa maangkek guru, itu nan tuo silek. Kalau di lua tu, baru disabuik jadi-jadian. Tapi kalau masih di dalam itu konteksnya, bisa. Contohnyo, bah, apo contoh supayo mudah dimengerti? Seluruh nan jadi insinyur, itu nan maaja adalah dosen. Pado saat inyo tamaik, dinyatakan dek dosennyo tamaik, lulus ujian, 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 lulus semesteran, diangkek inyo ka manjadi sarjana. Nan maangkek ndak dosen. Nan maangkek adolah dekan atau rektor. Toga dipindahan. Ah, tu nan pemegang amanah. Itu nan pemegang amanah. Jadi, kalau tuo silek yang harus awak caliak adolah yang ma pemegang amanah. Kalau guru, kalau pandeka banyak. Ah, itu yang harus diperhatikan. Ah, contoh yang model sabalah awak, wah. Saudara kito, Men Parmato. Ambo tahu sejarahnyo. Beliau masih mudo, daripado ambo mudo. Tapi beliau adolah tuo silek di sileknyo tu. Yang baa mangkek, iyo, gurunyo. Balahia babatin. Kalau manyipak manyarajang, sa banyak urang santiang. Cubolah lawan UFC tu batalok. Ha? Tapi kalau iyo sabana tuo silek tu, bisa maajan antaro silek ko kua do solat. Silek do surau. Kalau ndak bisa tu sampai ka akhir, dibaok iduik, dibaok mati, ah, tu ndak silek tu. Alun lai, jauah lai. Ah, ko mungkin sakiro paparan. Ah, tu. Iyo. Sagitu sakiro dulu, kalau banyak bana ko bantuak pambicara lo ko kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Hai. Iko nan pandeka ko baa caro mangkek gala pandeka tu? Ah, ko yang Ah, tu tanyo ka Pak Ramli. Mangkek gala pandeka, persyaratan mangkek gala pandeka tu di nagari Minangkabau ko baa tata kramanyo. Iya. Caro-caronyo kan. Jadi, masalah banyak nan jadi gala, nan jadi Kalau nan pandeka, itu termasuk jadi pertanyaan juga di, Ya, itu harus dipertanyakan itu. Masalah tu harkat Minangkabau. Harkat. Batu biakan ya, Kak, biar mungkin di forum manusia. Ya, itu bawa kacian. Ah, singan tu sajo itu, situ. Kalau di Bantang, Yang mangikuti ambo pangangkatan itu. Sabab katiko pangangkatan pandeka partamo di, apo, di Batusangka. Itu tu memang dasarnyo diujikan kapandaian yang lah diajakan tu ka anak-anak. Salah satu contohnyo seperti itu, yang mangkekkan disaksikan, oh, wali kota bagai wakatu tu. Diujikan kapandaiannyo, jo urang nan mauji tu. Ado tim pangujinyo dulu. Ado, ndak salah den balimo atau baranam pandeka dulu yang maujinyo dari kampuang. Ado anunyo. Iya, iya. Bukan diagiah model itu sajo, ado tim pangujinyo dulu. Nyo ado duo macam pandeka ko yang diagiah. Pandeka ko ndak nan santiang basilek sajo doh. Ado lo kategorinyo, ado nan santiang di ujuang uliknyo ko, jatuah urang. Itu yang harus dibahas. Masalahnya, terlalu remeh cara pengangkatan gala pandeka tu dalam satu sasaran. Itu ado macam dia wakatu tu. Tapi kan Haji mangecek bahan tu. Ambo nan pernah mangikuti sakali, itu contohnyo. Tu jo tu Tumangguang tu. Iyo. Jo ka Tumangguang. Manuruiknyo, manuruik adaiknyo nyo. Jadi, manuruik adaik ka Tumangguang, itu nyo, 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 nyo. Jadi, kalau manuruik sejarahnyo, ambo pernah mandanga, ya, masalah mangkek gala pandeka tu. Itu hak kewajiban tuo silek ganggang yang punyo sasaran, anak sasiannyo. Anak sasiannyo. Iko, model sepi misalnyo, lah dicaliak ni patuiknyo dek guru tuonyo, lah patuik ko diangkek jadi pandeka. Itu dihimpun dulu kaum kerabatnyo. Dipanggil, ya, Pak? Kerapatan adatnyo. Dimusyawarahkan. Sudah dimusyawarahkan, dipotongkan kabau. Di sinan. Dan dipotongkan kabau, diimbau satiok sasaran yang ado di kampuang itu. Diimpun di satu sasaran itu, dilewatkan galanyo. Ko namonyo Pandeka Rajo, misalnyo. Kalau nak sasian ambo, kalau patuik, ambo angkeknyo jadi Pandeka Rajo. Dipasang saduaknyo, disuruahnyo tampil di garanggang. Jadi, ndak murah mangkek sikua kabau atas karapatan kaum adat tu. Dalam suatu karapatan di suatu kaum. Jadi, itu menarik tu, Pak Ji. Jadi, ya, itu. Ambo pernah mancaliak tu di dulu. Kini kalau soal anu, di Kabupaten Padang Pariaman, yang pakai gala. Kalau pengangkatan gala pandeka, cuman nyo kiko lo, Pak Ji, yang pengalaman yang basobok di ambo kan, lain padang, lain belalang. Lain lubuak, lain ikan. Jadi, ado sabagian nagari yang manantukan kadar pandekanyo untuak a kini. Kadar pandeka untuak sasaran atau kadar pandeka untuak nagari. Iyo. Atau kadar pandeka dalam kaum. Kalau yang baimbaukan ka nagari, biasonyo akan balewakan, akan tapakai calon di nagari gitu. Kalau pandeka sekedar di sasaran, biaso dak begitu dilayie ka mano. Katiko guru lah mamintaknyo, walaupun dalam isyarat khalifah, walaupun nyo mangkhalifah, tapi bayang-bayang khalifah, di sasaran lah diakui. Kemudian di nagari sendiri ado sebagian nagari, nah, istilahnyo jabatan ampek sabalai, ya, sagalo macam gitu kan. Ado peran-peran urang mudo dan pandeka di sinan, Pak Ji. Nah, jadi mungkin tu perlu nanti wak tampuang sadonyo gitu kan. Yang harus kita bahas itu, jangan sampai terlalu murah mangkek gala pandeka. Kalau di antaronyo kini yang agak cukuik lai terpelihara aja metodenyo kan Pangian yang di Dharmasraya. Itu kan cukuik kuek gaya pewarisan gala pandeka. Dak bisa sembarang urang sudah. Ambo pernah caliak tu Kenduri Sako namonyo. Iya. Kalau sinan namonyo Kenduri Sako. Pangangkatan gala datuak jo gala pandeka tu di Kenduri Sako, di Kenduri Sako tu, itu memang dicaliak, bacaliakan bana di sinan. Urang yang bapandang laweh, badado lapang tu sinan pandeka. Kalau Kenduri Sako berarti namonyo Kenduri Sako. Iyo, nagari tu nyo sako. Tu barang-barang nan diangkek barang sako. Jadi, itu yang harus, itu karajo Pemprov IPSI jo, ketua jo, bisa tu di bidang litbangnyo, di bidang pendidikan dan pengembangannyo bisa tu. Nah, ya, ambo caliak di IPSI tu cukuik kuek, lengkap, kelompok-kelompok, ado yang seksi-seksinyo, ado yang penelitiannyo, ado yang bagian pengembangan tradisi, ya, segala macam. Iya, cuman salamo ko seolah-olah kan ndak bergerak. Nah, salamo ko, Buya, ambo kan lah sekian kali periode lo masuak di IPSI Pemprov tu. Namo di ateh karateh, Buya. Samo juo jo mambungkuak. Masuak karuang ado, amuah ado, masuak etong ndak. Tu ambo bantai urang Padang. Sampai bakecekkan ka Suri Murad jo Rahmat Austria dulu kan. Kalau urang, kalau ndak ka dipakai, ndak usah masuak namo urang dalamnyo. Ha? Kan itu. Ya, namo yang masuak, tapi nyo ndak pakai lah. Nan karajo itu ka itu jo urang. Karajo si B ka A. Karajo si A tu ka si A lah mambiak. Itu yang ndak cocoknyo kan. Nah. Mungkin dari